Chevrolet Camaro Queen point bidasanzwe kubera ikirongendeshwa y'amateka kwiza ni Bujumbura na cyane mbega no mu diaspora asanzwe akora ikintu parce que Iburayi icambere il faut avoir d'abord les papiers. Donc les papiers, si je dis papier ni carte d'identité hariya comme ça ukaburi office liberté. Cyo nico kintu cyambere kenshi usanga kigoye. Mwaho nkishika narabironse hama ubuzima buca bubandanya normal ndi adapta umuntu yabona Saido afise ivyiyumviro bibi uzi umubaza ati wafunguye inzira yatuma abantu bagira ivyiyumviro bibi Saido inzira ni ama voiture de course ukereye kwiruka ukereye kugira ale mbara kugiza umuntu akomeye cyane igitangaje rero nagarutse mu Burundi après 10 ans après imyaka 10 ouais kube ubuzima tu waburi tike waburi umwanya oya itike impapuro byose nari ndabifise mugabo navuga nti reka kwanza nipange neza shaka kugaruka mu Burundi atakintu ufise harabone ko umuntu agiye hanze atashikaronka oya suko nahari turakora ingene ngaba bakora même là-bas on travaille comme des fous mais nuko gusa akazi kahari abararespekta. Hello boys and girls, inizira kumezereza kwa kuri ahandi ndabura ko juste gale cadre for more sake black match ni black ndabura ko vyamaze komera ndabura ko turi neza neza mu kibanza ciza ni Van Beach Resort kibanza cyishobora kuruhukira mu ndabura ati making gashuwa ko bazugira subscribe bakingira ari nyereke wafyonze maze comment zanyu yabizitukebura nisiduye ingufu ziraduhini point midasazwe ndabura ko twaje kugendera umurundi mu diaspora no vuga ko afise imodoka idasanzwe kuyini point midasazwe afise Chevrolet Camaro Queen point bidasanzwe kubera ikirongendeshwa y'amateka kwiza ni Bujumbura na cyane mbega no mu diaspora asanzwe akora ikintu mu DJ benshi baramuzi asanzwe afise n'ibindi byinshi arangura ndakubwira ko vyamaze komera making ashobora ko ndamukwereka mukanya kwa kuri ahandi ndabira ko je baze gomanirire umunyenga kwa kuri ahandi ndabira ko ndi kumara DJ Saido from Paris Queen Pum. Ndakura muzo Saido. Thanks bro. Meze fresh. Yego guys. Balo bimana nimba umuduga mwiza rumuti iyi ni pharmacy. Welcome back mugikuta batanu ubu. Thanks guys. Queen Pum idasanzwe. Mbega DJ Saido ni inde mbega inongendeshwa ije gukora iki kwa kuri ahandi mumaze kuyibona rimwe gusa muri clip ya Fizo. Bisiga turabimenya turi muri Van Beach Resort mukanya cyatubwira ivyo arivyo kwa kuri ahandi nabura ko tuko turazunguruka ndi muri Chevrolet Camaro Queen Pum ndakura musakandi DJ Saido yego vraiment ndashima Gael vraiment ndakura mukije vraiment yego Queen Pum ndabura welcome back mu gigo cy'amatano ubuki bana merci beaucoup en tout cas ahantu ni heza vraiment mu Burundi vraiment ndakunda cyane wamuza ariko iyo uje ndazi Burundi wamusanga bwahindutse nike kintu warukumbuye mu Burundi ibintu byose vraiment abantu la société burundaise nyene umukeke urabizi yego iyo ni number 1 vraiment akabamo uburobe yego nyene ukuntu abantu babayeho en tout cas vraiment ndishimye vraiment yego kwa kuri handi kubatabona aha turi kuri Van Beach bagume baraba neza ukena ahantu heza uryohererwa kuba DJ bameze neza bafise ubuhinga ngo DJ Saido naha nyene kwa kuri ahandi turacazunguruka turi mu ngendeshwa y'amateka oh haleluya Queen Pum ndakubwira yuko no musi biza kuba byamaze komera turiko turaryoherwa ariko ndababwira ko iyi ni ngendeshwa mu DJ akataraboneka aba DJ mu Burundi batembera batwara amatiya nawe nawe uzanye Chevrolet Camaro umusaza ubyumva gute wewe ndakubwira yuko hajya ngo urasharite bien ordonné ku commence par soi-même nanje no yumviriza iyo ngendeshwe beze uko agomba hindukiza imodoka yenda bereke abantu b'Imana ariko nenda kubwira ikintu kimwe je nkatwara Chevrolet Camaro Chevrolet Camaro bapeti batasentir bapeti batasentir kwa tayizira y'imodoka DJ Saido yaramuhaye Big Fires ayikoreramo clip video hanze babirisha amafaranga Fizo yarakurisha oya vraiment jewe Fizo n'umugenzi kuva na kera tukira abana jewe vraiment kuri jewe ndayifata ko ari normal gusa na ufata twaye abantu b'Imana nace ngo bantu ware Chevrolet
Chevrolet ku yindi point idasanzwe ndabura ati byamaze kuzana iyindi point idasanzwe ego Chevrolet vuga mu gifaransa ngo Chevrolet bavuga ngo Chevrolet gute Chevrolet Camaro kuri ahandi ego umusaza kimaze gute umaze bon tongo ndero Saido nta kintu na kimwe ashobora kurekuko kwa kundi ahandi bwira mugeze ko byamaze gukomera hajya ngo barabazitwara mwe no kunyene uko nyene ega nawe itobera ahubwo babuze amarori gusa kwa kundi ahandi nawe burako biriko birakomera nuko rero izi modoka kenshi na kenshi abaririmbyi babazikeneye mu ma clip mu ma clip video na cyane ko usanga kenshi na kenshi usanga abaririmbyi bavuga bati turabura ibibanza vyiza ariko vyongeye usanga biba biri na nkenerwa kugira ngo akorere mu miduga myiza na cyane ko hari ikintu umuririmbyi abakeneye kugira ngo atange ishusho nziza bega abaririmbyi bifuza ino modoka hari cyo wiyumviriyeko yego je vraiment je nta kibazo wari wese ushaka imodoka ashobora kumbwira yego je ndashobora kuyimufasha ata na kimwe namusavye vraiment ego kwini point idasanzwe ariko Saido igihugu kenshi na kenshi abantu benshi biyo babonye imiduga babona yuko ari umuntu aba yahejeje cyane ariko mu bindi bihugu imiduga ni business idasanzwe tubwire aba diaspora bandi bozana imiduga mweniyi barafise icyo bohungukirana cyane ko igihugu cyacu kenshi na kenshi bazo kuvuga ko terrain yacu kiri vierge je nibaza yuko ari ni vyiza cyane novuga nk'umugenzi wanje yitwa Frank yego afise Mustang ijya modoka vraiment respect kwa Frank ijya ni vyiza cyane mu gihugu bica bituma igihugu kiboneka neza uravuga ati bana Burundi c'est pas seulement Toyota gusa oya duse n'izindi modoka ziva hanze Amerika se nundi mugenzi yitwa Arsene nawe nyene afise imodoka nziza bapone bose bafise imodoka nziza bijya ni vyiza mu gihugu ni vyiza bizana kantu kwini mpome dasanzwe kudija hari abantu benshi abafise abana ariko akababona umenga ibintu byo kudija sivyo ibintu nyene byo ngaho bogeze kugwe gushora kuzana Chevrolet Camaro mu gihugu biragutunze mu bihugu atari cyo wavukiyemo tubwire kudija abavyeyi bakibona yuko abana baba DJ ataco bimaze ivyo bintu ubabwira iki je nibaza yuko umwuga wo kudija yego nakazi keza yego kazi keza mugabo avec certaines conditions yego et les conditions ça veut dire pas ça veut dire quoi en fait apana bijya byo kuvuga ngo uburi muri ambiance tout le temps oya yego ugiye gukora amafaranga yawe nimba ufise mama nimba ufise grand frère nimba ufise copine wawe cyangwa madame yego ukamubwira uno musije nakoreye aha mugabo kenshi benshi usanga agiye gukora gacha yishinga ambiance ico nico gica gituma bawufata nabi umwuga mugabo umuntu normalement nakazi kandi kariha neza vraiment ndashima vraiment niko kantunze vraiment kuvariya même si je suis ici au Burundi niko en fait ndaronka nyene quelque chose mais nakazi kandi vraiment nakazi kandi biriko bisa kwini pombe za abantu b'Imana ndakubura kwizera za modoka ziruka kabisa yego mu makurse ndakeneye kumenya ufise ubumenyi bwinshi umaze kuronka kandi hajya ngo kanyoginde kadagurisha nikamenya ko bwiza iyo bweze nike kintu uri kurakora kugira ngo apetori bucumbura nabo bashobore gutera imbere bagera wageze cyangwa banaharenge je nibaza yuko icyambere c'est le respect du travail donc il faut ko barespecta nk'umwanya uko nabivuze yego bakarespecta umwanya hama ibindi birizana amafaranga arizana ntushobora kwiri ku nyuma y'amafaranga oya amafaranga yonyene ugize akazi neza amafaranga arizana amafaranga arizana mu gihe benshi bakunda kuvuga ngo amafaranga nagasabuni je nibaza yuko yego please ugize ikintu cyiza abantu baca bakurondera ukaca bavuga ibana urya gaele yatugiriye ikiniki abantu bya muntu ari serieux ameze kunuko
ugaca usanga abantu bose bari inyuma yawe ifu ko nabo nyene bakora bakagira inguvu uvuze amajambo akomeye cyane kuko kuba umu DJ c'est pas seulement kuja kuvuza umuziki oya ni ibintu byinshi il y a le respect du travail savoir jongler avec les gens abantu bakuze abantu bato tu vois byose via Instagram via Snapchat via réseaux sociaux tout ça byose birakonta kwini poem idasanzwe ndakubwira ko byamaze gukomera turacazunguruka abantu b'Imana turacagenda ahubwo reka tujibugarama gusa kwini poem idasanzwe ndakubwira ko byamaze gukomera kwa kundi ahandi turacari kumwe na the big boss kwa kundi ahandi urangiza umushoferi ababara bose babonye umuduga cyangwa babonye jewe babonye Gael babonye Saido baraka ariko nakubaza ugira muri muduga bigashika ku muntu asubira kwiyumvira nabi gutugira mu muduga nk'uyu umuntu yabona Saido afise ivyiyumviro bibi uzi umubaza ati wafunguye inzira yatuma abantu bagira ivyiyumviro bibi Saido inzira ni y'amavuta de course ukereye kwiruka ukereye kugirale mbara kugiza umuntu akomeye cyane nukora nawe ufata twaye Saido nawe arangiza umushoferi uko nemeje kwibereka ari ku muduga nguyu mu diaspora azanye imodoka y'amateka mwite DJ Saido on the way from France. Queen poem idasanzwe avuye Paris. Queen poem ndakuramusa DJ Saido. Ego vraiment ndashima ndabaramukije mwese. Ego nizera kumeze neza. Ego vraiment ndashima Mr Gael. Ego Queen poem bamaze ibise bambwira ngo ewana ngurumva ngo Saido yazanye igipira gikaze sana. Kuri jewe ndayifata ko ari imodoka ya normal. Bon après c'est juste gusa plaisir yuko j'aime bien des miduga myiza naciye mvuga nti ndayizane mu Burundi tu. Ikibazo cyambere imbere ko twinjira mu vy'umuduga DJ Saido ni DJ Saido ni umu DJ w'umurundi aba mu France kandi nkaba nkunda kuza kenshi ngaha mu Burundi mu biteramo bitandukanye c'est juste ça. DJ Saido ubuto bwiye bwari bumeze gute? DJ Saido ni kujya nyene tu tazi wari umwana kubagana wari umwana atekereje byari bimeze gutubwire Saido. En fait je nakuriye muri famille vraiment badufata cyane muri education surtout et en tout cas umwana yitonda vraiment ndishye ko nitonda. Uraje rero urakuze nigera wamenye ko ufise impano yo kuvangavanga imiziki uwo mu DJ? Je nabitanguye kera nkiri umwana hama naronse chance nkorana n'aba DJ bakaze nka DJ Mshenge DJ Nicolas DJ Dike DJ Rush yo muri Havana n'abandi ba DJ Daddy hama banyigisha ibintu nanje ndatera imbere uko nyene. Uratera imbere nuko urabananje urakora ica bigenda gute rero kugira uvuga ati ndavuye ngaha mu gihugu ndagiye hanze tubwire rero? En fait igihe naheze amashuri nahora nk'umwuga nyene w'umuziki hama mpava ngenda hanze mama yandungika hariya mu Faransa hama ndonka chance mpura n'umu DJ wa hariya nyene yitwa DJ Pat yaba mu Bubirigi na DJ Paulin caduhurira hariya nyene Belgique hama baca baranyereka ingene bimeze kuko umuziki wa kera aho ngaha mu Burundi ushitse hariya ni ibintu biri bitandukanye gato mugabo baciye banyereka Saido ino dukora gutya na gutya na gutya ifo ko bifata gutya mu muziki hama nanje ndaronka iyo chance ndabandanya uko nyene gushika no ndakubwira ko turi mu kibazo cyiza turi kuri
Van Beach Resort Queen Point idasanzwe mbega wowe utaryoherwa kuri Van Beach uryoherwa he ikibazo gikomeye cyane ndabura bise the big boss de Katwane Abra Queen Point antuka ahantu je ndahakunda cyane Van Beach ndahakunda cyane ofete badufata nk'abana b'igihugu yego ugasanga ke imeze neza en plus kindi naco nahantu heza vraiment nta difference nini hari ngaha na hari aho tuba kuri Van Beach vraiment c'est un endroit préféré yanje ndahakunda cyane uti ndeka tubane yafashe aho hose bahora bagira ngo hanze ngo ni hari ahazana ngaha nyene Burundi bikabya bana kujya nyene bana izo same sino nta difference hari yo ngaha no mvuga na hari nta nisazi hari ibaze nuko rero urashitse imbere ko dushika mu butike ubuzima bw'amahanga wobonye gute ikintu cya mbere ugishikayo nkishikayo ikintu kigoye je no kubwiza ukuri oya kwa tugenda ugishika imbere ko dushika mu nkishikayo shitseyo nyene en fait c'est comme si n'indi monde iri différent no ngaha iwacu hama nyene ndi adapta petit à petit hama Imana iramfasha ibintu vy'impapuro nta na kimwe kigeze kungora kwa nazironse nyene après 6 mois 7 mois aho naciye mba tranquille parce que i Burayi icambere il faut avoir d'abord les papiers donc les papiers si je dis papier ni carte d'identité hariya comme ça ukaburi ufise liberté cyo nico kintu cambere kenshi usanga kigoye mwaho nkishika narabironse hama ubuzima buca bubandanya normal ndi adapta nuko urashitse hariya gushikariya ni kimwe kandi benshi bafise indota avuga ati nogira mujya ndege hari no vuga ngo yigiyemo gacagaruka ngo naco homba kwiintegra biroroshe oya ni vyoroshe vraiment en fait ni mugabo ni procédure parce que abazungu bareseya bakakwintegra ici twe tumeze uku culture yiwacu nuku mais bon après uca wiadapta ugafata ijya culture yiwanyu mu Burundi ni abazungu byose ukabimélanger mais il faut toujours être honnête nico kintu gikuru abazungu bakunda kwa hama uca wiadapta nyene ubuzima bukaba normal nk'ubundi tu ari wambwiye ngo umuzungu umubeshe rimwe aca gufata ko umubeshe ubuzima bwo ouais ça c'est automatique mu bazungu ino ushaka kubesha ukabesha nyene bakagufata no ujya ntari sérieux no mu escroc navugisha ukuri nyene bakagufata mugabo ku muzungu no akubwiye 5 secondes ni 5 secondes ugize 6 donc c'est mort umuzungu abashaka ibintu biri ku murongo kwa abakunda ibintu biriko biza kwini fwe bidasanzwe urashitse rero kwiintegra uragwanye navyo kugira ngo abazungu ugerageze gukora uko babishaka na ushobore kubaho uri umupeti wivire mu isite kandi ndani kenshi babita ngo muri abaswahili ariko mu giswahili bavuga ubuswahili bisigura kubesha umva ko babarenganya kenshi na kenshi avec culture ufise ujya muco mu giswahili bakunda kuvuga ngo mira na desturi ubu wakuye ino mu quartier iwacu ukabugiye hariya cyari vyoroshe ko ugwana byagutwaye ikiguzi kingana gute nk'imyaka 3 kugira ni adapte nk'imyaka 3 kuko ni vyoroshe parce que hariya bafise culture yabo iri carrément différent iwacu ahubwo usanga bijya by'iwacu twamenyereye kucheza amakabumbu ku barabara ibiki n'ibiki cyuwa tusa c'est usanga ari ibintu bitoroshe vraiment mugabo petit à petit uri adapta ukabamenyera en fait le problème usanga ugiye hanze abantu bose c'est pas seulement famille gusa n'abajama n'abantu bo muri cité bose usanga ebana Saido yaragiye hanze ebana bro ni gute umeze neza ebana tutumye ataka 50 kangapi hama bobo ntibazi c'est pas ce qui se passe là-bas ubuzima bamwo akazi ukora byari bigoye bwa mbere mugabo après ubu ndabibona ko ari bisanzwe ahubwo ubu mfise na devoir il faut yuko chaque fin du mois ndongikaya
kuba jama kuba bro kubande na hariya nyene turafashanya so kuvuga ngo na hanyene mu Burundi ushobora gufasha no na hariya nyene ushobora kuronka umuntu ari hariya nyene afise ikibazo umurundi wiwanyu ukamubwira bana bro c'est quelque chose akira wifashe nawe nimba atari ibanga washitse mu Faransa ryari nashitse muri 2009 umaze imyaka irenga 14 mu Faransa 14 ou 15 ans comme ça manda zirenga zingahe zose uri hariya ndi hariya kabisa igitangaje rero nagarutse mu Burundi après 10 ans après imyaka 10 ouais kube ubuzima tu wabura itike wabura umwanya oya itike impapuro byose nari ndabifise mugabo navuga nti reka kwanza nipange neza shobora kugaruka mu Burundi atakintu mfise harabone ko umuntu agiye hanze atashikaronka oya suko na hariya turakora ingene ngaya bakora même là-bas on travaille comme des fous mais nuko gusa akazi kahari abararespekta tu vois oui en plus ubuzi ikintu cyagutwaye hariya ufise umuryango ufise famille mu Burundi ukavuga uti bana je ko ariko kose negezwa gukora kuko mfise batonya banje mfise mere wanje mfise tonton mfise nde ifo ko bose ndabafasha ugacukora n'inguvu hama bikazanye nuko nyene birakunze kuvuga ko ngaha mu Burundi tubuza ama opportunity abandi bakavuga ati ama opportunity arahari ariko tugaya akazi kuko nabari hanze ubuzima dukengere Bujumbura nibwo usanga tuca tujya gukora hanze nawe ni kubitaho en fait je nibaza ko même ici au Burundi ubuzi burahari mugabo urazi rero abana bo muri town urabizi shaka kumubwira bana ngo dusakantu chantier biki arakubwira oya je umwana wo muri cité je peux même pas ici mashishwa kuyitushako asanga nabantu baruguru canke bahe baje gukora mugabo mu bindi bihugu usanga umwana yavukiye Paris ari umumaso yavukiye hajya nyene cyangwa asanga ari umuebuwe urya fata yarara kandi akabifata normal mugabo ino bakubwira no sinshobora n'amaboko yanjye sinshobora abantu bose bashaka bureau nshaka kuba umu informaticien nshaka non nous tous on peut pas devenir des informaticiens cyangwa twese ndishobora kuba tu vois alors que opportunité ngaha zirahari ubuzi burahari ngira twe abarundi benshi twaremwe turi ababirokrate no bivuga uko turacyari gaho yero ukura tubwira ikintu gikomeye turi mu gihe harugwaruka rubona ati muri kino gihe rubona ko amahigo ya mbere iterambere ryabo ari kuja hanze ariko rero nabandi bamenye bashoboye gutera imbere bakaba bafise amafaranga menshi gusumba na bamwe bari hanze ego kuyindi mpwe midasanzwe ndakeneye kumenya cyukuri kuja kuba hanze ni nyishu y'iterambere ry'umuntu je nofata nka 50% ni nyishu kuko avantage zihari gukora urakora comme si t'allais être ici au Burundi ugakora normal nuko gusa hariya bafisiga amafaranga yabo afisa agaciro je nico nibaza ikindi naco gusanga akazi kabo bo baca bagaha valeur c'est pas comme ici ouais hambwa tusanga quand tu viens ici nayo ma devise yabo gatusanga afisa agaciro hambwa cawe investisa nyene mugabo gukora ubuzi ni nkuko nyene ino urakora nkuko abandi bakora kujya kwa normal ugatonda saa moya ugataha saa sita cyangwa ku mugoroba uko nyene turafise abantu benshi bagumye ngaha baratera imbere urabona ko turi ngaha mu kibanza ciza kwandika tubane urabona ko atigeze aja hanze kuyaronderayo ahubwo yinvestije ngaha aja muri vacances hanze turafise n'abandi bari hanze bafise amafaranga ko ateza imbere igihugu baza muri vacances no mu gihugu cy'u Burundi mbega nakubwawe yifuza gutera imbere ibanga giterambere ry'umuntu ribagaze je nibaza yuko no nganye urashobora gukora aho bari abantu bateye imbere ngaha mu Burundi kandi benshi vraiment benshi benshi jenzi nk'abantu bava ngaha bakaza muri vacances hari
muri Europe bakapasa 2 semaines 1 mois bakagaruka mu Burundi kandi ugasanga bafise umuntu afise magasin yiwe akora business ziwe mu Burundi kandi ugasanga vraiment abayeho neza afise inzu nziza famille nziza vraiment ibintu byose ugasanga ari top. Ouais. C'est pas seulement yo kuvuga ngo ugiye hanze tu vas devenir riche. Sabantu bose hari abantu baronka chance akaja hanze akaronka amafaranga n'abandi bantu ugasanga agiye 10 ans 20 ans atakintu afise akaza ugasanga nta kimwe yemveshije mu gihugu abaye uko nyene tu. Bisigura ko umuntu agomba afata urugendo yiyumvire kuja hanze yofata umwanya kugira yige neza. Je nibaza yuko kuja hanze si ukuvuga ati ngo je ngiye hanze gusa. Oya, je nibaza yuko si tu veux partir en Europe, il faut kugenda ufise objectif. Je ngiye hariya ngiye kwiga kwanza par exemple soit médecine soit informatique. Ukaba ufise objectif. Hapana kuvuga uti ebana je ngiye gusa hariya ndishiko ebana hari igiti gikorora amafaranga. Oya, c'est pas comme ça. Genda ufise objectif ikintu cyambere kwiga ashikari ukiga nimba ari formation nimba ari université nimba ari iki hama ukaronka ubumenyi a partir y'ubwo bumenyi bwawe ugacugira ikintu ugacuvuga reka nkore cyangwa reka nsubire mu gihugu mfashe igihugu je viza pana kuvuga uti baje mvuye je nshaka gusa nshike hanze nshike oya genda ufise objectif. Dès que j'arrive là-bas, je vais faire ça. Bisigura ko uyitagira intumbero hanze bigoye gutera imbere. Biragoye cyane, biragoye vraiment. Ugenda hanze ufite intumbero uzi ko ebana jewe ngiye kwiga cyangwa ngiye gukora iki uko ufise objectif. Navyo byiza Hari umuririmbyi yarimve ngo amahanga arahanda muragaba ibyo nyakabiga yanje hariya kwa basoni kamusheshe. Je nibaza yuko hajya amahanga arahanda nyine bivana n'abantu je nibaza ko ari yoya kandi iyo ndirimbo mais bivana n'abantu ko hari umuntu ashaka gushika hanze ugasanga ubuzima ntibworoshe hari gushika hanze ugacuvuga icyo nsubiza basi mu Burundi birashika kandi tukubona ko ifotoreza ku mayetaje. Ifoto ntakivuze. Ifoto ntakivuze. Ushaka kujya kuri Tour Eiffel ukifotoza ukagira ibyo ushaka mugabo ugasanga mu mutima wawe ya quelque chose qui manque dans ton cœur. Kavuga bana je basi chonso ebana icoma basi SN ngarure basi mu Burundi basi. Birashika. Kutubwira amajambo akomeye cyane. Kwa kuri ahandi. Uru n'urugendo shure uri kuradusangiza. Hari abakunze kuvuga ko cyane rya zone Schengen wewe wagiye 2009 ni kera cyane. Hari abakunze kuvuga ko guhera 2018 ibintu vyahindutse n'agafaranga kagabanutse par rapport ya kera. Wowe maze igihe niko biri. Oui, en fait, avec ma période qu'on traverse, ma crise économique, changement climatique, ibintu ni byinshi. Mais bon, si ukuvuga ko amafaranga yagabanutse komteri nuko gusa ibintu novuga gute coût de vie yaraduze hejuru ubuzima bwarazivye basanga même si on te donne amafaranga yabo ugasanga le fait que ikintu cyo cyaraduze essence bikini sinkakera ugasanga ayo mafaranga urayaronka mugabo ugasanga agiye kunyene Rero mutubwira amajambo akomeye cyane. Kumbe rero mu Burundi tuririza ngo umukate waduze. Habwe no. Je icyo mbona. Okay. Hari abantu bafite ubuzima bwiza n'abandi badafite ubuzima bwiza. Aho ni hose. No ni Burayi, ça c'est normal, il y a des riches et des pauvres. Mais ici au Burundi, je no kugiza ukuri. Ici c'est comme si c'est je novuga c'est naka mini paradis. Burundi turi mu paradis. Oui. Par rapport ndamaze kuja henshi za Côte d'Ivoire za Ghana za hehe. Ici aha mu Burundi nta petrol mufise normalement. Nta petrol ihari nga. Mugabo nico gihugu ca mbere essence igurwa amafaranga make.
igugwa make. Ok, je sais qu'on a traversé des périodes ziri un peu difficiles, mais ici à mu Burundi ufise même 5000 y'amarundi urashobora kuja muri restaurant ugafungura n'akanyama bakagushirirako ku mafaranga yawe 5000. Ayo mafaranga 5000 idolari imwe virgule 1 dollar. Non, c'est des centimes. Koko ufashe dolari imwe ni mu ma 3000 et quelques. Yego. Non, je pense mu ma 30000. 4000 ahubwo. Dolari imwe. Dolari rimwe. Voilà, mu bindi bihugu tipeti. Nshaka no kwegera ahantu. Ku dolari imwe ntushoboya. Ucuja kuri Croix Rouge nyene. Ugasaba umuka nyene tu demandes du pain. Mais aha mu Burundi vraiment je nibaza yuko malgré yuko amafaranga tu vois akigoye gato mugabo ubuzima vraiment buroroshe. Hano wambwiye ngo mu Burundi ngo ni ahantu umuntu ashobora kuba hadakora ngo ariko akaborerwa imisi yose. Bakaronka n'ivyaye. Wakabego gusumbana kabosheje. Uko tubwira ibintu bikomeye. N'urugendo rurero. Imodoka rayizanye. Chevrolet Camaro. Chevrolet Camaro rayizanye mu Burundi. Kuba ari ibihugu byinshi kwizana ibujumbura. En fait kenshi je naguma ndazibona muri mu masinema mu bindi bihugu za Côte d'Ivoire za ndavuga ni pourquoi pas au Burundi je ntashobora kwitwarayo. Yego. Faut pas yuko tuzibona gusa mu mafilme canke ndavuga ni oya je nzoyitwarayo tu. Hama musi nisa nyene ndabaza abajama ba Sony ba Fizo ba Pole ndababwira je ndafise umuduga ndashobora kuzana mu Burundi. Barambwira Saido uzane comme ça ni honneur, tu vois. Faut pas yuko tuzibonera hanze gusa, tu vois, dans les films canke izane basi mu Burundi. Je ndayizana. Na Fiza tireka nivumire muri clip curamuvumisha. Ati nawe niwiryohererwe. Na bientôt gahera agiye kwigura. Yo yayingabi. Biko bijya kwiri form idasanzwe. Ndabura ko byamaze kobera. Umwuga w'ubu DJ. Ino mu gihugu uzawumva ngo ewara ngo birabaje ngo kubona ngo so ari docteur. Ngo nawe ngaca ngo ba DJ. Habana babona umengana umwuga nyene. Nivyo urari ubu ariko babona umengana umwuga nyene. Umva sinzi. Akora kuri ubu DJ mu gihugu cy'u Faransa. Hariya mu DJ wo mu Burundi akorera mu Faransa. Cyagutwaye ingufu zingana gute kugira ngo ushobore kubikora nk'umwuga hariya? Cyaroroshe ko wemeze umuzungu. Ni byari byoroshe kuko kugira winjire muri circuit yego yaba DJ bahariya biragoye biragoye kuko hariya ino kenshi ubu DJ twe tubufata nk'impano nyene ugasanga ugiye kuri uyu arakwigishije mugabo hariya ni ishuri uja mu ishuri normalement uja mu ishuri bakakwiza iyi bouton isigura uku BPM voilà byose tout tu vois byose bakakwigisha ukabuzi câble nuku connexion nuku ibintu byose nuku byari byoroshe mugabo ape iyo myaka 3 4 naciye ni adapta yego hama nyene iyo chance naronse mpura na DJ Paulin no DJ Pat. Muramutse DJ Paulin, DJ Paulin. Respect DJ Paulin. Yaranyembereye 10,000 sindamenya yikora amadolari cyangwa n'amayero. Oya Jenny baza kwa. Abo samarundi byari byo. Oya. En tout cas respect kwa DJ Paulin ari mu bantu banyeretse inzira. Ambwira Petit ngo nga nuku muziki. Kandi abamizirima murakundana. Non, c'est pas seulement abamizirima. Au fait, vous jengesha Imana na Layize ntibaranyereka inzira nanjye. Oya. En tout cas dushite hariya. Ntavyo kuvuga ngo genda umwana w'ikiriri wo mu bwiza wo mu buyenzi oya. Dushite hariya twese tuba turi abarundi. Batuvuge bana uyu n'umurundi wacu reka ndamwemeze. Ndamwereka inzira nuku. Yeah. Buriko biza kwindi fo bidasanzwe. Nuko rero umunyuro urawubonye. Tubwire. Hariya turabizi yuko bubaha akazi k'umuntu kandi kagahemba. Wasanze nike kintu washoboye kwiga nacaje ko ikintu kimaze kuba akazi. Nawe nibasubira gufikinisha bateza kwa ikintu cya mbere surtout ico novuga
ukoranye n'abazungu kenshi hari umwanya, je novuga umwanya, kandi kenshi iyo defo ndamaze kuyibona ngaha mu Burundi kuba DJ, ugasanga umu DJ agize kuri affiche 21h mugabo aje 22h cyangwa 23h, mugabo mu bazungu akubwiye 18h, c'est même pas 18h, utezwa gushika 16h, donc amasaha abiri en avance ukaba uri prêt ku kintu cyose, de telle façon yuko boîte itanguye nta biga vyo gupima ngo micro check sound oya, donc uza nk'amasaha abiri en avance ukiadapta kuri iyo rythme. Ici ndabona aba DJ ni bon bakora neza vraiment bamixa neza, mugabo ikintu cha time nibarakimenya, nibaramenya le temps ça signifie quoi. Je nibaza yuko umwanya surtout uri mu DJ il faut respecter, parce que umuntu aguhamagaye akubwiye 17h, c'est pas yuko le boss ashika 17h et toi le DJ ugashika 18h ngo nibaraza simvuze. Ivyo si vyiza, on s'en fout, umuntu aje ataje isaha ni saha. Nuko gusa je nibaza yuko ivyo navyo bitegwa yuko parce que kenshi i Burayi aba DJ kenshi dukorera ku masaha. So kuvuga ngo ngiye muri boîte ngo ndamixa ijoro ryose canke soirée yose oya, ni ku isaha. Naho nyine ugacuvuga kwa ku isaha je vais pas perdre amafaranga, tu vois. Akubwiye 17h bana 17h pile ubwari. 17h pile ubwari Queen poem idasanzwe. Ubu tubwiye harano bashika hanze ugasanga bafise intego, baragiye barateye imbere, ko harano nabandi bashikayo ese tutwego wa jeune ugasanga tugiye mu biyovya bwenge, cyangwa sanga turibagiye tukabaho nk'abantu batazi ko bafise baje bava. Yuko twoterezwa kuzana ubumenyi canke amafaranga tuba turakurariye dushobora ku investisa. Mbega uherereye urabibona, mbega nimba ubibona iki kintu mukora kugira abo bantu mubibutse ko abarundi b'imirundi biri? Ico ni kibazo kinini kuko benshi baraza ugasanga binjiye mu bintu by'inzoga, kunywa si bibi, ngo ugasanga inzoga nyinshi, amatabi menshi, biyayura mutwe ibiki n'ibiki, je nibaza ko atari byiza. Ugeze hari ufise objectif, kunywa si bibi, ushobora kunywa weekend mugabo ukabuzi ko bana je nyoye samedi lundi msakazi ukarespecta akazi k'abandi, bijya vyo ugasanga nk'amagroupe abantu bagutwaye muri ibi ugasanga ubaye nk'umuntu ndazi atazi ikintu yagiye gukora i Burayi, bijya si byiza. Je nibaza yuko ushitse hari ufise objectif hama ukaja kuri objectif yawe, ibindi navyo ukabishira iruhande. Queen poem idasanzwe Saido. Turiko turazunguruka kwa kuri ahandi turiko tugana aho twari tuvuye Van Beach. Queen poem idasanzwe umupeta ari mwisite yifuza kuba nka Saido canka arenga hari akora iki muri no mwanya? Caje nibaza yuko kazi n'akazi, yego, kuvuga ngo kugira uronka amafaranga utegezwa ko mu DJ cyangwa mu informaticien canke nde, akazi n'akazi ifuko gusa urespect akazi kawe mukagakora neza. Yego, nkuko nabivuze amafaranga arizana bivana n'umuntu, abantu baronka amafaranga ugasanga abatwaye mu bintu bibi. Mugabo uyaronse fo yuko umenya ingene uyajera. Queen poem kujya nyene ukaguma n'abajama, kujya nyene uri umwana wo misi tukaguma n'abajama bo muri cité, kujya nyene kwa kundi ahandi. Yego Saido, hari abantu benshi bariko baradukurikirana, araba baba mu diaspora atandukanye, abarundi bakeneye ku investisa, hariho n'abagitinya ku investisa mu Burundi. Turakivyo wewe urafise ivyo uri kurarangurira ngaha nyene mu Burundi, ndakeneye kumenya Saido, umuntu agitinya ku investisa mu Burundi uwo mubwira akajamba kahe? Kira yuko abantu bose baba hanze yuko boko investisa ngaha mu Burundi bakaza ngaha bakubaka, sasa yo kuja yo gufata amafaranga yawe ukayatwara hanze mu bindi bihugu, tukaza tukaraba ingene kiva nk'uku. Moi ça me fait plaisir ingene le boss ndeka ni mubona ko ari imodoka biriko biza Queen poem idasanzwe. Saido,
nike kintu cyagikenda tuva ngaho tutavuze je nibaza ko byose twabivuze kiretse gufollowinga ku page yawe nk'abagenzi ni rirya nyene zina DJ Saido cyangwa kuri za Instagram ni Saido Mix Saido Pro no kuri Facebook ni Saido Mix Saido Pro uko nyene kuri ni form idasanzwe Saido ndagushimire sana natera Mungu kubariki sana amen nuko biriko biza kuri ni form idasanzwe reka tubashimire bose mwabiburimo murabana natwe utabure mugaza mbese biranagwaza ariko mukatabago kuri mikoro juste gala cadre for more sake black match on black bantu bimara ivya Cesar kwa Cesar ivyimara kumara kwa kuri handi taki yayitwaye tugiye gusinya